Tumurelia on DZTV mkwade mene ase umoroverio wensaki mambi ya bono ase unaneka ukumanya imambi yale rongangu sanga twali ngina bagani baito awawero ikirana ase studio imambi ya bono bekirana mapema kigima abayaligane tivene asubu sanga na inje anemono igoro yamangana arengetenga ngakiturabe tukukinia abana baito kuru ekero bale binwere gocha koba abantu abanene ntobwate ensemelia omongina akoba gagokora anemono asoko gonkia omwana abuno turabe tukusanga na barogo batumanya amange demono ase wiki ye ere wiki enene ensengima astukuchengira lituko lyoko aboseko chengera wiki ye wiki yokurwa abosemi anemono igoro yoko gonkia abana sanga ni Twitter somtana ito Facebook DZTV News Digital YouTube DZTV News tera somtana ito on DZTVnews.net namba ito SMS sanga ni ito moholi yao wetera ase namba ito 0792928834 asimambi ya bono na bugan semeria WhatsApp 0792928834 sanga ni ito ase imambi ya bono wakire bia karibu sana ime ya DZTV imambi ya bono ase turabe tugutakira bene bari bakobarra ase intunde tangani na bumoko ba mugwatora amarete ino na gotumanyi inu ningo Eli tango kudengi sosire ngokolega si department of health Kisii County the nutritionist si kusia ba direct na wata yo mentelio gima ngota yona eli tamanya kanuna Dennis sosire and the nutritionist ngokolega si department of health Kisii County na lero tolege gesauriyo chenga breastfeeding week kagete abataga beto na batoloji ko bari na ndingo ko bari kumanya igara yoko wonki ere buja kigima tocha sasa sema ya madam asa Marieta igonkoro kwa Edith Nyaboke igonde nutritionist registered and qualified igongo kora nyagitari ikorokunya mache igontenerete sub county ya Bobasi yonse asante ningaliko manyinga imyaka irenga wabere mokoro bokolerwe takira se Mr. na tocha no madam kwa 2011 na wera ngime kangeto sede miaka 10 to gukoro mwako ere byake gima mwantu ngolwe miziti na ototaima botambe miandizi TV ni otokoletera abamanyi bali babwatu manyi ana mono ase chinsemo tunekirenga nayo gosemia sengenjo omuntu raba gosemia no lioberera otwara omanyi atabanga tokwira muntu asotarika anya wikira singali urabe kunyara wikia umuntu alia ase ore tuchakere ase ngana entangani ane mono kwa bero tebanga wiki ni komo chingera lituko bosego chengera wiki eliyo kuroba semia ne mono igoro yako konkia ensingi batumanya yango inki yako gara mo chingera wiki breastfeeding week gose wiki eliye seke gustora tabeyo ko konkia bana esensi to na esensi to akene ande sengi ma ndobwate ose abangi nambata kera ko konki abana babo marange twanyora ndobwate umuchando ko bo na tukanyara ose kanyarekana akore abantu ba UNICEF abanike mukirigete ndatamwana ya afya na WHO wakanyora na nere byo chengera bitukeli yabana ko konki abana kyagaro ubya no ubundi na tukumanyigo tunatokuchikwa kunyara batotegera ikobono tukatwara litukeli lyo kochengera siriko one breastfeeding week litukeli na liwekira nsemo na ndiligo ba engaki ya umutinyo gatano batugose that is August na ligo chengeru ensingima se wiki yetanga nkiyo ede bujaka gima to sasa sema ya madam umwaka oyo nkirenga kigimugwatana mono ase go chengera wiki umwaka oyo iga niko tuguchengera mono ko make sure nga abakungu bonsi bali babugata abana kogonki barabana abwastogote ba closing the gap ase bali bakogonkia na bali batali kogonkia uneta keire alafu nande to komentanga we are supporting all mothers abakungu bali bonsi bakogonkio mana kobakonya kabisa bune community buna abanyagitari buna se bawo kolegasi erinda abana bonsi ensengima banyare kogonka buneganire ere bujaki mankira ko komentera dacha ndona ngani komentera ga na to support ya bana support ye ose support uso ko ba chingu o chiko ba ku tal ko sense mene italioka
intuni byumbe yawo ndotakirwo chime nabona amana na mawo kana mai kaya bona abantu betu nyara ko bakumenya ubiye bwo konki abana bagota batono neza abantu bakusaba ko yemere mu bose bari bakuchirasi abarabumba takire kubu okonyo cyo saba bina baitu se basbato bamindo babonki ega banyara ko bakonki abana nega niki atokoranga amabere n'amabere tubwate amabere akurwa asi umungina amabere narakurwa se ngombe boli na etugo tumanya ngo obyamboro byobo oboko bonkyo mwana kurwa so mungina n'amabere ya etofauti nebe ngoma umwana amabere amabere iyo mungina usama amabere amama ni gara amabere aga amangaopi kurwa sa amabere ayo siwa kwanira amabere ngombe amabere embuli kuigunda pakaba inangagali babatayabona amabere y'engombe nke yabona igente getanga nitakiri kumenyera yo konke umwana ngori bana amabere aya naho siri senjire kunya abage ko bengororo asinda y'umwana gusi igobona ko nyora maranga ndubwate ndikuru kuwe protein bose de protein yo ko nyora tanya rusigu nenda yo mwana akini banyara gusigu ne binde na wana chitu ye chikwate abachozi yobona kero ku mwana ya mabere igende tanga mabere atari bakoraki atari banyara gusigu wangu igende yakabere ndubwata antibodies so sobundi obanyamasi umwana kera atukire obanyamasi mbara ko nyoko basina obanyamasi wara abanyara gwetera ko onka amabere anyinuka igo mabere nabwato obanyamasi oboko nyako konya umwana utwara usikumutanga ko rosa amabere unabono gusa abana bakanya bato micando gusa ushima ando bwate micando yo musana oraba ngene bakana panda sinsana bachi kuliye mariya kono nyana yike usiwe na mwana utwara micando wumuno amma micando nena bikunya utangu ekero mwana nyala kwa konka bia niga ni ando bakata bako konka bia ngo lutare ko mwana kende yosi watiyo yogoya ngita isi mitini tano na ekero gutani na bako genda pakana ni myakebe nando bia bono kanya mabera ya turiko raduka mabera na bako nyaro mo ngina ko kana mutko gati onke umwana wae abo kanyaranze kinde cyonsi akandi twonke umwana na kunyakora onke umwana wae ya mabera anaro na eriyuka ege ndukende nandi kingi njo kya bakanda sa mabera ni ndi na mabera ya obu amati bulbo ko bosu umwana na nyina komenda kabare mano umwana okobera na nyina gusa umwana nekera ko onke umwana yuka abanyaruma bwamati bulbo ko chikoba bu umwana ukisingina usesingina bucyose umwana boko bayigo lakini nando mwebule ndo mwenzi ndayuraga ni mwana tamu kama mama wose tamu to isikeria ko mama ngoma no nango mentero kwa mato all right kingo cha sense moya wo madam iratoka nga ngino mwana oyo obeire ase egesiekebe obeire gagosira umungino nde nabe gako konki umwana oyo nera baise bongo umungino ndamo aramo bonki ngike ko barita omwana oyo iga aise gosiria nyina omukungu onde na bako mogonki ekiagera kero omwana akogonka asorobere ruri na ria mabere ari akorosigwa omwana oyo ikakonyora amabere onyi lakini ntori ku advice etokutolokanga wet nursing ntori ku advice bantu bagonki abana abantu abangao bagonki abana baria unless wachira se medical facility kwairwa maelezo amatanga ni buiko pimwe igari nyagitari bipime binge kororekaniinga amabera yao na ari safe aso omwana oyo iga oyo siriri umuibori oyo nandi yakabere omwana oyo iga na bakonyora option ingao yokonyora amabere onye option yiga yokonyora umukungu wishikomogonki omungao tari mamu mwabo tayoro kutugerete asense mo yao tumanyango eke kakirena ki omungi na abwenderete litangani aktakuda matukalenga na leo takogonki na ende abwenderete ira matukalenga askogonki omwana usimitinyereka omwana kera iboirwe buna kurusi gukorwa senda ya mamu mwabo immediately igakubekwa sorobere igaguchaka kogonka immediately nario omubero bwo mungina okonyara korosia amabere omwana oyo akutikogonka nandi gyakabere omwana oyo iga reflex nere kuroku circling reflex akogonka kuri ku omwana chi muscle chiri chi omwana chiumuntu bona kero omwana oyo akwiborwa immediately akubekwa gabo obwatorobere bori ochaka kumusa kigima
nari omobere ogotebi ubwo omokungu ogotebi bung'a amabere nagwenete arosigu omwana oyo agonke nomwana oyo nere chimaso chiaye chiamanyang'a nchigwenete kogonka ase bari baiboire abana omwana kera aibekirwe gabo atarabekwa sorobere nkorora ore okobeka okoboko kwaye omunu ochaga kogonka okoboko kwaye bono igo reflex nere ya maana mono ase omwana oyo iga igo kera iboiru kegimaiga na kobekererwa sorobere riagonke alafu kwaboreria kabere omokungu akogonki omwana ase engaki eng'ani omwana iga akogonkiwe emetienyi emitang'ani etano omo ase amabere oka gotatiga eriogo riria aratebiwa nomonyagitari korwa gabo naende agenderere kogonkiwa mpaka emiaka ebere gose na kogenderera ekiagera amabere aya iga bado nara aya maana mono ase omwana oyo ase engaki eye iga yonsi ara bagakorokana ng'a obeire agotwara okogani gokori kende iga nobe bakomwarongori gose obobingoro bie bokomwendagira omwana oyo iga otaraikia emetienyi sita nomonyagitari atweresa enda yaye nebwate organs chiri chigokora digestion ogosie endagera kori okonyara gotumeka endagera ase omobere bwa omwana mobere bwa omwana ase emetienyi emetang'ani sita toratwara chinguru chiokonyara gosie endagera yende bono kera akwegwa erongori gose akwegwa amabere ya eng'ombe gose akwegwa endagera eng'aete ria amabere aria ng'ina omobere oyo igo ogostrain kwanyora otwarire obokong'u na bagotwara noe bleeding ase GI tract yaye yogosia endagera na bagotwara obokong'u buna obu na bakonyora obwere bwokosaa ekiagera endagera yakoewa ntonyemanyeti gose nebe hygienic buna etakeire bono naki ekoganeriwa ng'a amabere aya iga narare amaya kabisa ase system ya omwana oyo iga mpaka iki emetienyi sita naende amabere aya nabwate kera egento keria omwana agochikonyora korwa ase erongori korwa ase obokima korwa ase amabere ya eng'ombe aya ng'ina nabwate kera egento eke daktari nacha ase ensemo yao libori rindo chenga liabiri kwa abantu abangi abokongigima barokonyora ng'a nabang'ina kwa bakonyora ng'a nigo bakoba atimarika kinaringo bekerie kirinde konyora ng'a nigo bakoba bagokama amabere yabo babeka ase agachuba erindo omwana ache kwegwa chingaki chinde bono ensemo yende etofauti ni ririe egati omwana konywa amabere ari korwa ase omong'ina direct na riria abera kumubekera ase echuba osoa ndigasi onya kunywa waso eketo okoroka expressive breast milk omochara dogitari mochara naende kinegento togwa advocate gose togoteba bwira buna nagikunyekana na omochando marange obeire isawa kuri emirimo gose bari okonyara batakire kwenda egasi ensi yetu yake netarana abagimigana n'amachikari abekire atakire ko bagakorenda goika omong'ina nyara ko bagakogongi yakure emitinyiri ganiri igo okonyora marange abantu abanga bakurivu gose none amatuka okonyora bakande emitinyi etatu yoka buno omunyagitari nako bakabateba marange otokoteba buna omwana atakire konka paka emitinyi etano omo igo bono okonyora esauri omochando oyo obeire gose esauri omong'ina oyo agochigwake esabi yari egasi tagotiga gasi atigara kogonkia omwana igo bono marange okonyora agotaka gokama amabere otogoteba kere kwamwire gokama amabere aya negento togwadvocate for gose togopush for so much ekiagera ngogendereria ore bado kwa omwana oyo amabere aya twateba takire kogoka emitinyi etano igo egento kia maana ngeri buna ebinto biro bitakire kurigirirwa ekero kwenisho gose kero korona kwachorire buna notete ko kama amabere aya nande mono mono amarango konyona nebinto bigwetanana mwana noboche komentani nagabu erindo nyare maintain breastfeeding mpaka emetienyi sita na beta nyarekane utatiga bari baguchigasi naro okubuka kurunga ogende ekonda naro okubuka kurunga ogende echiro bono omwana oyo iga naganeirie agendere konyora amabere naende buna nateba buno omwana akobwata orobere ogonka buna amabere akonyakorosiwa bono omonto gakogenda egasi rituko rigima tanyara kogonkia omwana amabere ari agokea ase omobere bono naki ekoba buya ng'a kero okogenda gwatiga omwana nka n'omonto omong'ao okamerwa amabere ari korwa ase amabere ang'ina obekerwa ase econtainer yaye twamaintain usafi kabisa ase econdition eyo kogacha amabere aya omwana erinde riri mama mwabata iyo onyara konyora amabere noni iga ari ase mama mwabaga akare na bakogenderera gokama amabere ari na konyagacha erinde omwana ache konyora rituko rikobwate erinde omobere onyare ko maintain supply eri ya amabere kera buna tari komogonki kera chinsa
buna amabere agochaka gokea bono ko maintain kuri na kie gotaka anya gokamurioka nonye ndirio mukungu atarachaka kogenda egasi gose kogenda emeremo nandi omwana orarire geki getambe na bagokama amabere ari erinde omobere ogenderere korosia amabere kera chinsa nario oranyare ku maintain breastfeeding ye ase emesienyi kuyetanomo Jackie matutata sensemo yao naka nibono rwe obosemi ukiase abangena nchera kibo mwendete kogonkia abana barito konyoranga ni gonchera kogonkia abana konyoranga na abana bagotokeriwa tingo manyanga nkonyorore abana konyorore michando nchera kibo mwana mwibure bwendete kogonkia mwana chichi condition nchire togoteba chi ogone togoikirania erindo manyanga omwana oyo nkonyorara amabere aya egente getangani igokobwata omwana ase omusubati ang'ena omobere ogo enda y'omwana amo nenda ya mama omwabo echigwenete chikunane omwana oyo kera akobwata ase orobere omonu oyo kero igogete ogwenete koigoka kabisa wide open alafu obwate orobere ase orobere rori engonkero nero eye entang'ani alafu part nera aige emwamu eya katigati bono engonkero eye amo ne part eye emwamu chionsi chigwenete kosoa ase omonu bwa omwana alafu omosubati okogonkia omwana akorigereria omwana oye onyoka amobwatete iga akorigereria omwana gochiase obosio omwana oyo amorigereria arorekane ng'a nkong'usare na bakonyara korora ng'a omonu oyo nkong'usore amabere ari iga akong'usa omera bono omosubati goika anyare korigereria ng'a ekio ngokorekana kere onye omwana okorusie sound ende yonsi etari okong'usa na okomera na okweyana iga emerite mwana otari konyora amabere aya onye omwana oyo okonyakorera okonyagosuka igo taraba comfortable agonka amabere aya kero omosubati akogonkia omwana tagwenerete koigwa bonde bwensi amatuko aria amatang'ani nabo okoigwa engonkero teranara lakini after agabo omonto tagwenerete koigwa kero akogonkia omwana onye okoigwa iga emerite amabere aya tari korwarora bono onye amabere aya tari goikiera omwana tari kong'usa nakomera na kweyana omwana oyo nari agochia otwara obokong'u bori bagotochi twateba enyanja ekiagera egasi gegochi yasoa ase enda yaye kero egasi yasoire kero ntwe tore abanto abanene nabo okoigwa ende ekomigete kabisa ebutiarete mpaka okoigwa bororo bono omwana kero akoigwa igo nari akorera egeki egetambe mpaka bono twaika twateba omwana oyo iga are endembe enchara nenyingi moero ngori tari enchara ekumureria ne gasi eria egoichora ase enda okoba yogotagonka buya bono chicondition echi naeresa goika chiikerana enda ya omwana neyang'ina chikunane omonu oyo igoke kabisa engonkero amo ne emwamu eyeiga chisoe omonu bwa omwana chionsi naende goika arorekane okong'usa okomera okweyana okong'usa okomera okweyana twabe tokwanera igoro yobuya bw'omwana kogonka kuri nentamanye ng'a ase omong'ina efaida yaye daktari neririe akonyora kera akogonkia omwana buna gwatebire twanyaga batokorigereria igoro y'omwana nyina nere nabwate obuya bwaye buna bono egento getang'ire nakwanera buna obwamate bori bwa omwana bwang'ina gochia omwana gose omwana gochia ase eng'ina the bond nkonyorera koba gekorosio engaki abono tobwate emechando buna bono tobwate amarwaire achire buna amarwaire a cancer na cancer ya obere nero obere cancer amarwaire buna aya nkonyara koba tangu gwetera omwana oyo gokoraki konyara koba gakong'usa amabere agose konyara koba kogonka igo buna okogonkia omwana obwamate ogochia ase omwana nkonyara nenchera emo yokomokonya gotanga tatwaraki cancer eywo gose reduce the risk kero omwana akonyara koba gakogonki gotokokwana tori igoro ya family planning family planning eyemere bwango mono naende konyara koba gegoikerana goetera kogonkia omwana otari konyara koba goko omwana agende yonsi otogoteba neyo kogonkia omwana ekero omong'ina akonyara koba gakogonkia omwana atari ko omwana agende yonsi togoteba buna exclusive breastfeeding omong'ina oyo okonyara buna marangi konyara koba kagotanga amaritanda aranyara koba gakoba ase engaki eria akonyara koba gakoraki gakogonkia omwana oyo madam naende gokomenterani korwa abwo ase abasubati baria abakebunanche bari kero kwanyorera omwana totagetie ndeti gari kere enene kero okogonkia omwana hormone nere korokwa oxytocin ekoba secreted eria egokonya contract the uterus eirane kawaida erinde omobere oirane buna orenge before omonto achikonyora omwana bono ine benefit yende ase omosubati
ere bujakimu mwanchumulira Ndizi TV niyo twende kusanga n'abageni baitu ase studio imambi ya abono ane mono kurwa ase gitagukiria kyogo chenu ane mono ase amangana alengete enchira turabe tokuragira busi nutrition na boigo ase mambi ya abono banda tusanga na indiko tunatosemia ane mono igoro yingana erengete okogonkia abana ase wiki ere wiki yokurwa obosemia gochia ase abangina igoro yobuya bokogonkia abana tubwate Edith Nyaboke na bogensema ya Mr. Dennis Sebosira babenda tusanga na ase imambi ya abono sanga na intu wetera somtanda ito Facebook Ndizi TV News digital YouTube Ndizi TV News wetera somtanda ito www.Ndizi TV imambi ya abono na vera tokai unomongi na ngari nkagari no bwate libolio ane mono igoro yoko gonkia omwano gobose no bwata mabolio gete origetie kumanya asemambi ya abono tubasa kwiruka bolia na singi tobita koletera manyi barabo kumanya amange ane mono Goro yengana yeno chinga Teresa Ambo, good morning, watching live from Riyadh. Doche enseme Madam Pauline tabanga pamoja, my brother Fred and dochinga enseme ende Beatrice Osorna tukoto moro wensakia Fred Onduko Vitare okeire bo morenda suneka pamoja na boigo ana Juliet yena bana share na bile kurua Nyansongo stage niko tuned dani gati ya bange bandete kubwatia umuroverio wensakia ase imambi ya abono ase gatoka kumurikira ingane tumanyi yango injwe una ense ya Kenya na boigo orogongora gusingeto bitukira chakira senseme ya Mr. Dennis to chakira senseme ense ya Kenya turi senseme ya yekerengo yoko gonkia bana esense ya Kenya ndwate abantu bakoro tuki tobateba na elete si utuki kusobo tukirwa kwa tuwa moyo ngokora kibuna Kenya ngima nigo toko ase abangi nemi abangi no stile sisi around 61% yabangi na abangi nyara barikoba bagakora exclusive breastfeeding yemine tuna bado ndubwate libakali nene sana tuko abangi nambara abangi sana batara ikero yabana right ase ensemo nara igo bagakurwa comment ya abana tiga bagongiwe yunjiri kirugo wiki miaka sita kiagera nigo kubakonya as health yabona kubatanga kubase amaroira follow the step to my children at 13 hours they have not faced the hospital yet. I encourage Gen Z ladies kunyonyesha watoto tenga Gen Z ladies toja senseme madam nkiege kogera abanyaruka abagage golieki tari Gen Z boko na oranga mama baitu bareko gokekara gonki umwana ende ke golikia gono toranga ngote ko gonki bana inkyo borute ko geranga batari ko gonki bana okaso korora kwane njenkorora ngeba kuobo anga orobere nguchirore ko boro nene gusenguchirire ko rose shape gusenguchia bono kogota lakini ntagetemba tebinga keroko gonki umwana kende ngiyo ke guchenjia ikiayara mabera ali agucho mwana ogonka bali kugachwa asorobere budu mwana akogonka iga mabera akorosibu aikiru mwana buno mwana akogonka iga akorosibu aikiru mwana na kyo kero monta akobere ikegetambe ataragonki mwana agoichora kiayara bona ali arosibu taranyora sagosokera lakini buna akogonki mwana buna agosoka buna agocha gutigio mwana akogonki orobere iga nande iga akwira na buna alengi onne baguchi bawo boabu lakini rende bwa bambu wonete bobororo bonki abana ensemo yao daktari tora singire ngani kiagere abere kore tumuchando omonene kigima nekenenga ekero umugina ko baga ko bonki umwana orobere igoro ko ba rach ko ba oronene kigima osaru zie shepweri agane ase kuse oyino mujando na wono yimito na ranya ko yakobuli na ngosaliere shepu sigeme na omugenda gusino mugwika nomunya no ibuyo mintogaika no na ko nkiara abana tindo jiko so wonju kere no tukere mo ko mo ngao igabana gendo kya kiengencho ngeri bana in fact to kada na kero ko nkyo mwana puniga ni pakuwa ko ne mya kiebe okonya na marange ko konyere no ko beke shepya gebingia abanta abanga babwa tititi chiko yo ko nkyo mwana puniga ni wigire metini tanomo anda bakagenda pakemya kiebe ngonya role na bono ndo bwate ndiko lactation weight okonya na abanga bakobona bono bari kumanya
kero kogonki omwana ngekirio kogonki omwana nabo konyora sorio koragira bo nikera no takiro ragira chindagira nyotakiro koragira egero ikirani sama bera nya ko bakagotoka oko omwana abakonyora bakomenta chikiro gose gotwara umubiri okomachiko no gose umubiri uraga ni kwanga lakini ndo nimibiri ekera gwakure kogonki omwana oyo gonyara ko bagukwira na buye na kwaringe manya kwaringe nyaruka kutikara na kwari all right ere ujekigima tuko asense ya madam egero kuliria abasubati abo batari kogonki abana babo obo bwemboro byo buko bakira bo egero tari kogonki omwana asense muyo muibori kero musubati atari kogonki omwana na bagutwara boko amarwire bunari munyagitari eresa ritangani cancer nchite chiachire buna breast cancer mabera ryo nyaika korosigu abera agabu na nda atari kunyara kuruororo na bago konentoro burere bwa breast cancer egento gya kabere kero enda iriyo kuibura kero kuibura na begutigara kerenene chi hormone chiri chitabete triggered gochicha chinyare kunyirani na boko nyoranga tirigo chikuirana buya una yaga neiri kuika ekiya gatatu kero muntu akogonki omwana omwana oyo iga nanyora obokonyi obonge kurwa simama omwabo bono ebondi eri ye omukungu gochiasa omwana oye na beta achikobororo mono ekiagera taranara kubwata omwana na komogonki ase chinsa chionsi asante komenta nayo uchisiri ndubitu muna na kwandiko ya amaroira ya mangi argutunya bakagutangu na ogonki omwana okonyora abeire expensive gustote batwarire obore maguchisi ibinyo bitu kegera bono batwarire breast cancer ibinyo mbita kiribikara bicha korengere na kyo gochambira gusena kyaboro nyumale kibasi cyari gutumika gukora amagendero okonyora cyacaki gutumika gukora uwari abantu no bindi binenge tukyara kunyara kagutangu kyagara nyoro konyi kwara kunyara kogonki omwana ubo akora kunyara wakora kikwatangire breast cancer igobo bobo mbiri korokana oka uchosu mungino bawana bari pakabwanya kwabo ikerero nayo mumra all right I'm closing obyamboro boko konkuma ngina sense me madam ekero kurigeria abasubati ane mono liba kogonkya babwente teba beba kulinda geragete endagera anchiro bonete kuri ane mono asuko bakonya tuko airango ane mono igore chindagera bonete kuri na boyiko obuya boko chindagete mboryo egente getanga ni kero omwana kero musubati anyoriro omwana igabwenera tande ali endagire isaine eritogo teba balanced diet asechi group chiri chiendagera untubwate chindagera chia carbohydrates chiri ko mubere chinguru chindagera nchire chiri chia protein chiri chiko koni mubere gokina alafu chindagera nchire chiko ku vitamins and minerals chiri chiko tangu mubere kurwa samarwire chindagere chichionsi na bwenera ta chiri ekiagera mabera ali yo mwana no agochikonyora nutrients kurwa erindanyare ko ba balanced omwana yago chikonyora nko encourage tore naende omusubati onywa chi fluids chinyingi chindagera chibwata amache chindagera bune rongori chindagera bune mesori chindagera bune chai bune amache bune juice chionsi echo ikiagera mabere basically ne fluid enyene ono kucha konyerosia lazima nayo ubeke chi fluid chinyingi asomobere ono chi fluid echiga nkuka neliguchirenga chibe at least 4 to 5 liters aseri tukelimo na vera aba mache na vera aba rongoli na vera aba chai na vera aba juice kende gyonsi kerekere liquid anyare konyora asobonge alafu endagera kawaida erito kulia unanje ngulia se kawaida kero musubati anyoriro mwana agone tomenta chi snack iberoro onyori kuragera gatatu rituko amente 2 small meals ase endagera yani ngulia se rituko ekiagera echiga na cyumwana aguchikonyora mabera ya no etoko teba korosi gukera liyo kaliyo mwana akogonka lazima anyore chi nutrient erindanyare korosi igo fluids asobonge amone endagera mente aseke wangu ake irindi musubati banyare kogonki omwana ona se point yoko nyara ku achieve that 4 to 5 liters na on tararigereria rorenge kibuyu kerintereka ninkore lakini tinderio musuba omwana akogonka dioka onde bwese gonkiro mwana bagotebi ng'omwana akogonki gukere dagika buna yararora mamu mwaboiga ominyokire kale guchiororo buno akogonki omwana egekombe buneke kerange nesori kiamache gusikiero ngori gusikie fluid in onya kunyu buna gukora komogonki ochie akorire kendo okorire buna goikaransa egekombe kene bono ise kogonki omwana tutebe mara 12 aseri tuko kiagire yuninse kwanza oise kogonki omwana mara 12 rituko
onywe bikombe biga 12 pro chigwa ikire igatuga nande gon comment na nyoririo kunya gukora kandi kakagasi kao kandi nyumba iga kwanyoranga irango yakorire ige minute paka botukuri yako gonki umwana botuko igakubuka na ndanyukene igakubuka na ndakoreke ke nagi kunyara gu achieve a good diet umwana umusubati wa isoko nyora amabero yoko gonki umwana nande comment naye chindagi lecho ndo kitabu kia bana kia kliniki medio sabani na kwenda barabara kigere oyo mitona kwanda ye balance diet kale ke to kwa nelo ye balance diet ya kan nenda gere ite kulie una bantu bete abanda sasa bantu bete bali ngikwenyara kono ndo acha tuka kei bono tukate abantu bwate bono ndo kiko kunate ba 10 food groups awada one 10 food groups ko sebi kundi ebi komi bichi ndagere awada matano foods chindagere chi okanya na omongina natakira ateme chindagere chi komi alisa egeranya wale ndo kya ate oya oyo mindate ba balance diet ne chindagere chino bono ndo bwate chindagere chichobo siobosi bachi twate ba starches twate ba ndo bwate ndo na legumes no ndo bwate bono chibindu na chingende chiroro ndo bwate meat and milk ne kundi kende ndo bwate an egg ndo bwate vitamins fruits vegetables twanye bage kuchiche bikundi kende ntonda atebya bali batuli kitina naki none getabu kirya kliniki ndoko gusaba na wakanda kliniki bayo ngebwata chi abosemi obogwenzi kibata kenya kwa kurigere abakora chindagere chibekire gari oteme chindagere chikomi banya kwanya chindagere isano ko wochi yokora kunya bogo ko egalo nyore ngi twaroka abala yentelta sense mo daktari twatebire chibabone tekoli ani ni matenga wikenyari kanenga tutware chiba ebintu mu swali kabwere tekoli chenji yako gonki indagira kita bone tekoli sinki kata bwere tekoli chindagere mo na bwere tekoli bataki kunyuma kero mwana ko marangi ngoranda bona bamwaruka jenzi barabona babukora nando eno mo ina akora kibintu kya ode tutaki kunyuma ryo kyagara ngo twara mu cyane gucyasha umwana ndo bwate na bono amachani atobate ngo tunabwate ngo kuruku ise machani ndo ko kuna talents n'ibintu binde bikogera ke umwana wa kanya abaga ko ogosomo mwana kanya abaga ko kyo umwana wa mabere okanya runango changira no umwana utaga ko totwara ko kandi ko ko wonka mono na in the process okanya no umwana oyo okay asenge nchama runaro ndochenga arabo muchando monene kigima aseke golieke obo bembo rubi ko kunyoma ruwekera ko bonke mo umuchando yoko basuru ayi buno muntu kunyoma kawaida okanya umuchando kera mabere amabere ikebe ndoko ya biko menyene amabere aya yosege ndege yonshi ko ya menyene na kiye kwa mabere yoba none kunyoma ruwa igona yero mwana kora kunyoma madam ndo senga bunogo kunywa marua kwaba na bo mwana yarako bai on ikiagera kire una twate bakire gento ke yumo spati yakonyu na kike gutoka sama berali yu mwana ono igo vile inaingia pia inaenda kwa ni kama symphony kuneko swa kurwa igego swa sumwana narango mwana obere gago kina kabwate naro goseri bya nyure orara bono blackout kabisa na ngo ngimani maitenga abasubati babiri bakwimanya amange na gwesemia ande mono ego bwendrete koba bako enekinga babire bako atiga tiga na bwo babiri babwendrete kobanga mbali gokora ensemo yende nagani kumanyanga ekero umwana oyo uso musubati tarabaga wanchirwa abe gago enekinga obere gakonke umwana bipimo kibya gochora itreritana sinki wena abona te kora usinchira kie okay nkia wena tara kora litanga tarabaga kwanchio ondata mumina tayo kandi ko wonke mwana onyo mwana ikaro yoy igo mumina ndo kwensi otota yona kigima bunanyo ro mwana oe nabako wonke mwana oe ogati kabona ne keliyo mitata wiko kwet nasing nero tra ndiko kole bipimo binda maloye bona ngaki abona tra maloye naro lakini asumo mumina ndo kwensi mumina ndo kwensi owonkire mwana oe ango sonyo ro mwana na hata ke ko nya abaga ko onke mwana wa ukigima na manyo no mwana na wanga na banga ni ko rata yo ndaba minde keluna aba mwana anga na ne mori diko to mo mo to ko nya ro tuna yanda uchi owo
hano mwana okumubika bamutereka usine ndegora Muri gibwe. ro enogonga ikabye. Okay, buya kigima ase ense moyende naga ni kumanyanga ngaye igira ikire ebenga musubatari kwantirwa kubonke umwana kuse marwere kya to chakra sense mamado. Kero musubati akobonke umwana chi amarwire nale aranyore. Kwa mfano kera akobonke umwana amabera ali abe atari kobonke umwana buya position yeli naeresa riri buno mwana akobe kwamba komanya ngamabere ngwikira ari umwana na bagutwara cracked nipples nipple chirichena bochigo crack onyora manyinga nkurware mpaka twaleli yote libwate mpaka maira kero yabeire kabu nali musubati arate bigwenga karatiga orawena asenga kiyeyu na barate bigwa kama mabere ali ogoitera ikiagera okonyora ari contaminated nabwata manyinga nabwate amairari uburwire bone muri bukuru ku mastitis naro kero poor positioning na bekogera umwana umusubati anyare konyora mastitis means iyo infection nera soro vereruri naro na barate bibunga senga kigete yagutumia mariogo anyari gutia kogonki umwana uri onye noro vero romorera affected na bakogonki ururundi tabaskorogonga onye nonsi ara affected na barate bigwaratika kumogonki pakagwene na amanya ko resume kumogonki bono icho ayunara condition timete usumya itagenda mente chinda na diyo karate bigutagonki Montu Moloria on DZTV ni otande usanga ase mambi ya bono na bagani baito na mono bale wate obumanyi anna mono asama ngana ngete chindage na bolo chin enchira to wena te koragira bujia babere usanga na inje amange na mono ase wiki ye to gochengera lituko linene lituko bose wiki eliya yokurwa abo semia gochia ase abangina igoro yobuya bokogonkia abana ni matenga nubwata maborio na botuma ase mambi ya bono tera somtanda ito Facebook DZTV News Digital YouTube TV News tera somtanda ito www.ndiztv.net na wige namba ita SMS 0792128834 sanganite ase mambi ya bono tora kwenda sumuti mokomo kakone kitora bitokwirana ndobe toko gendera anemono gusanga nabo gani baito ase mambi ya bono ase tokore wali abene usange 90 astora bitokwirana boigo amaborio ao ase mambi ya bono tubasa usuka tubasa konigera. DZTV Ubwansu Bwumugusi Ne aine graphic designer oyo saserete asemere muyaye yokoroisha chi poster, chi flyer, motion graphics, TV graphics na bwigo obwatu bumanyi bwa TV production. Ndizi TV nigire no mogoko ukorera libaga ry'imirimo ase orakini bumanyi bwao asogokora imirimo ne timwe mbawukigima tuma ebisero byao na bwigo egatimirimu yao uchase email ndiztvnews@gmail.com nyuranga nigo bwate kwikayuma kitariki cyane cy'umutinyiga ogatano na gatatu elyo kwirwanirira na kwenyorera libagiriga limirimo agirira Supermarket ya Kizi Mart bono nigo bachakira umurubiryo bwoko ni ibintu ki wholesale buna maguta yugo karangira kinyeni ubusi bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ibintu binde binge naboigo ngoni abalichianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chimesa n'ebirugo office furniture ebintu byogutumeka jikoni buna cookers, table burners, toaster ovens na microwaves, chi dispenser, cordless kettle, washing machines n'ebintu binde binge no bali miyo muchukisi opposite Kwanza Place ebare kogenda daraja mbili Kizi Mart Supermarket, the only man saver in town. Ne
muno mwene bw'ekyanga kya mitumba kire ky'abaana amo n'abantabanire na nigota gitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari entambe asago kireteire gisieri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende BN Family Bank. Mama Tefi ntubwate ebintu mbalimbali bya mitumba buna bono kyanga ky'abaana ntubwate ki household ntubwate ki wood ntubwate ki jacket ntubwate towels. We have all types of products kya mitumba baka ntubwate bikoro toboneka introduce bikoro na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mugocha se Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kare watire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete guchaka biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere karaboto kere number 1 elindo nyare ko bagokonda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'obusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesi mina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru yechinse chamaiko iyo yachagetikwe ne University ya Cambridge asere gwetanya chinse emiyemo na 50 nemo amasomaye nigakotiri umwana na komwali bagaligi yali kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakira kirija year 1 weka year 4 asibabwate bintu byokosomera bisaine unabono chikompyuta echo chikuru masomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate birugo byo kwikaransa bisaine bya baroki waba year 2 weka year 4 mbabwate bintu byokobugyo muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwo nabalimu umwana wa gusoma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosolya chigosoli nabwigo busire byego byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kelija drama na music kelija debate club journalism scouts egatie binde nigoba guchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigoba gutuka asebara ya Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabokubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 32 kyanda eyemo 32 imye kyanda inye isaronemo wose inoti 32 inye ibere isaronesato isaronemo eyemo ibere isaronesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. butambe kuruwo mu cy'ubusongo edukaneye muyuka ekoni ibintu by'ugutumika nyumba by'ukoni asiduka ukwagacira iby'uburimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwo gusi Owuru Superstores Limited bunabono koni abarinkira ya wholesale bune sukari umuchere amaguta y'ikinyini ecumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari icyuma cy'ukwagacira amabati imisumari kisimiti kirangi kisengenge kiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire goikabuo asege
tariki 24 veka eoda yao kuruando nsiasure insiwita usoba tarire imiyo muchubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisii usuba kirisimi asichina mbichi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Uhuru Superstores yonyolevi. Kisii Family Medical Center ni nyagatari ya kirero iyo kurobo koreri au irigo koenekeria afyenkia. Nguru barobo koreri buno koringori wa maiso na koena nebirore kurigereria maino obokoreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance ko bwatia NHIF Minute Liaison Group Madson Group KCB area ya Cooperative Bank Teacher Service Commission CIC Insurance National Police Wose Prison GA Insurance Resolution Insurance MTBA Trident Insurance na Boigo Star Discovery Insurance. Nigo bago toka Samagacha New Sansoram barabara neste nene ye chigari egoroba entangani. Asamanke bakire simi weterase namba 0758770764. Kisii Family Medical Center, your health our responsibility. Esukuru yokwegelio Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukora yubya asibirengo ao yo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa matatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali no barema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo bantire nikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Ntunda mwele vyomoro video wenza kiasi mambia bono tanete kusanga nabageni baito abo bwate umanyi anemono igoro yenchira tuwendrete koragira nabo igo enchira tuwendete komenya buya kebo chenu asaba betobe kusanga nabarabu anemono igoro yekerenga yecho ekenene ekyukerenga nokobonkia abana asibikiye ere wiki enene yokuru obo semia igoro yobuya aboko bonkia abana sangana into somtana ito Facebook Visit TV News Digital, YouTube Visit TV News Digital, na wale nsemeria YouTube Visit TV News www.visitv.net sangana ito somtana ito unala chinsemeronge vere na inye ama tuko atano na vere ye wiki ase nsemeria seme 07919234 sangana ito ase emambi ya abono sanganere edit nyaboke oyo bwatu umanyi asensemo eyo ye mangana lenge tendaga na boyo enchatraba to kuirenda simebere yeto na boyo Dennis Busire oyo obwatu umanyi boyo ase ensemo eyo na bali bene asentunda yende
me yomuruberio bwensa to kwanira amange ne mono alengete enchira to bwenderete kulinda abana baito nabo igo enchira turabe to kwene kinga nkogongi turabana kukira baike emyakeria bwenderete kulinde ense moyende ntubwate okonyoranga abasubati baro se esababu emose esababu yende konyaranga babwate urire bolia obunyamoro tumanya ngomanda munchera kiye se abasubati obwenderete konekinga babire babukinya bana bawo nawe ana mono chine kisicho konki barunki wona to baba okora ase oburwaire bwe nyamoreo omusubati igakogonki omwana ase emitini sita bila komwanda gerende yonsi utatigirio ko ririria abeire prescribe no munyagitari kuruaga abu agonki omwana kogenderera mpaka emyaka 2 mpaka na kogenda mutwa buna WHO ko recommend tofauti yo keroro neringa omwana oyo igankoegware riogo rikuruko prophylaxis eririgo prevent kurukonyore virusi kurwasi mamo mwabo erioge riga kero musubati akogenda clinic nkonyarare gopimwa korengwa ase murwairo bw'inyamoreo keratokire nga nabubwate immediately nkoegware riogo riri asa kuchikoiborera omwana nebenya gitari nebe ngao agochiko chaka ko mwana eriogo riri omusubati yo nande kerapi arengirwe alafu anyore kandi nabwate nyamoreo nero manyene nkobekwara samario kwegwara mario ga agwonete gutumeka ona mario ga na bagokonya kubeke viral load ya yebense na gokonyo ereta chuko kwena nuburwaire guchia so mwana kwen courage torenga keratokire boigo agende konyorera omwana ase enyagitari kiaraga nyagitari no bagochikogendera ndu kumu advice na ko mwana eriogo in case taba kare condition nyingi yekeranyorera omwana bono na bakogonki omwana kawaida buna twaeresa kuruchinza chinde utatiga omwana igakunywa mario ga igakuru prophylaxis nero monyene anyari kogendera kunyu ARVs chia bune wenerete mpaka kugendera kuchimutu alright ere buya kigima asense moye ndatinche asense moye daktari muchando kibuse nkikeragira omwana tagonka buna botambe ngawngine nali angeko mugonke lakini omwana oyo kwaba konyoranga ere tari kunyara kugonka maranga abana muchando turafya ko basabana nyara ko umane karwate na atogotera una usutongata na kirengaki omwana naye bakarwate ngina natakire ko wendera ko mawongi ngo mwana we karabwata umuchando gusa abwata umuchanda ko usingurira ari abaranyura maranga abanga kanyarona bono posini taramuchindi none papa siae posini napki balba gutumeka ngo kanyura maranga bona omwana we tari comfortable mwana na bara parki abara sinko wonga ile ndukende gustogate babono nando bwate other abnormalities gusi tali torate bona ibintu bire kubiragera umwana tanya ko musama bera kubasora bera wangina lakini abakonyora amabera abwitira bukamero nabona ndo bwate indu ko left palate okonyora buna kero umwana agutuka agutwara umuchando bigusenze me ya munu yego okonyora teshiye gitibya yego bina ababa ya fara okonyora ko bwata bera na byo munyanganya ara kwa batete ngobona okonyora umwana utakonyara ko musama bera nega nidi in the process umwana okonyora buna marango to kwenda kare buna ngina na wako mukamera mabera iranyara kwa gapaki kabutumeka mabera ayo sika kunyoma mabera ali angina na atokata ninchiri bose umuchando yo kunyara kwa bakora kitero bose kunyara kwa okora siku mwana garabe bia sinye gitachi ensemu ya madam tukucha asensemu yende inkiye kobera umumina anemono tigakishya bere gako ba ne ganda takabonki na ndonyo rogulito entunda yende inkira ngobere marange nkagaria korora kero musubati abaire nkogonkia ari omwana wikire gusine metinyi ibere nabe kunyakana no nebere anyorire nga gwebwatirani nkagari mono nkorore bakumukani nga bona ati kogonkia omwana irinde takoro omwana oyo chingu bono omusubati buna akonyora kabwatiraneti kabwate kingwere kogonga na bakogendera kogonkia omwana oyo bakumumbo yo mugochiko mabera kia na ande tago korero oyo nda mabere ritukuliria gocha konyoro oyo nde nando aibwatirani oyo karomoke na bakogendera ko bagoki bonse kogenderera mutu
utatiga bono gwika agonki oyo moke mono kubuoyo mono nikiaero mono numanyire kogoka akutakuriro yonda mabere bono yona bakogendera kubagonki bonsi bokongumbo yo bogochikoba aso omwana gusase musubati oyo bwebwaterania bono akinko ba encourage balibo motorigere tinga gonki omwana nonye kwebwaterania bokongumbo yo bogochikokobera okogonki omwana rioka gonki bonsi babere bako ikaba babake bonsi mpaka bakine mpaka baikie miaka eri babonete goiki Uzote asingani yo asingincho matena bela tukinga bali bako watrani asingincho tamanya use si sababu eno si sababu ile kubwate kananga namachiko alia usena yobo cheno tima tinga mubwate tulatebenga ikikankero monta wenda tara ile karabwe abwira kunyoro mwana amanya kunyoro bolito nalinde sudata aba kunyoranga okay mubwate machikande bosenchende enchere mubwate baisi abana abetenga tali bobe lakini nira device benchi lageteba ntobwati machiko lakini ndatebe ne recommendation metubanda nyobeka se lugha ya ito yanka lakini ne recommend no bosemia tokwena nanga omusubati keranyorira omwana at least yoganye miaka ebere omayando konyorira omwana onde ekiagero kurenda omwana bali twanyorira abana non bali tubamogo tokonya kurenda abana momaete gukurenda omwana negasi it is a full time job bono igo noganetio omwana oyo iga chinga kichiaye chionsi anyari gukina psychologically anyari gukina health wise nayo manyano muberuti muke yake utarachi gutaka nande gwepanga konyora omwana onde so nkwena toroba seminga kwaganya emiaka ebere dirio kogonki omwana ase chiwiki chiri chintanga ni chioko gwena mpako iki chiwiki sitari yuchiko yo mwana kliniki entangani nko recommend torenga kwakora family planning at least at 6 weeks yekunyarikana even before that elinde toisa konyora borito prematurely engakiri yao etaraera bono igongo recommend torenga gaki kero kwanyorira omwana utarachi kochaka koirana koumerana no mugaka nyora family planning services omanya koirana naende nario tabas konyora borito asenga kiri etagwenerete ere ujaki ngimada kankira ba komentari ngani igen fundamental si igoro ya bado yo ateba ne duna marango konyora duna ateba omuntu yekera apuyo chaka konki kusikira konki umwana nyoro litana ndoro no mwana kera chakira konka ka konka biyini binye tano mata go kende gyasi nabe ko benjere me utanga iyo ndo batuna nata kiri bado okaki kana family planning igo ebinde bibere wiko na wiko bera amana bikoro byose na mama mo trigida bona daktari ngwada na kiko konki umwana no biya simiti nyitano mo na boko nyora na tingo babolito na biko nyare kanda kinno toro si bibiri to ne yawo okay ase ensemo yende nagani kumanya ensemo akero kuriria abasubati mbatongire chinjira aw turashakira sasemo yawo daktari abasubati batongire chinjira aw baranyolenga abasinidi asensemeri yechingongero baranyolenga abwate chingongero chinge tamanyenga okutwara engongero erende buse orobero ne kero kelinga muntu nabwata mabera mange buse inki ndubwate birenge binga bunebyo niko bayane byagere bimbiro asi bari ko na onda bensi abo muntu akogoro ne ngongero yani suyerenke mbwata mabera make nawo kuliro darawe bwate yana robata mabera mange ani ya nte dabata na mabere ta kolera gale sengongero amabere kero mwana twata na kero munyita na amabera ayike guchako amabera kuruso kuwa kwenda bujinga gerengero na nyinde to konki umwana esigino yato mucha samabera na amabera baraki amabera ngenda ikobono konya marangi mabera atariko bada siki kubabuneso yuko mino ngo bi kubeke na nene se kubata ngokerene nere ko era mabera no mabera jire ga ya mabera aya liwacha kiro konki umwana esigino lekere achi nali to karaki ya mabera e tora na era terevine tora na dajas maso so se litinya bivyaki biro ingwira na sense ya madam akero konyoranga musubati abwate igekuba ekenene ningana ebwendete komwa ukwebulia maboli obusate bangatindi buya ose bali babwate ebikuba birebike ne kero kalinga konyoranga bakwebulinga intali buya tomanyango asense ya no twara orobero amabera manene ose amake bakongumbuyo omubere nabore biya
ase kawaida buno bunjagitari ateba mabere ne size ya orobere nchiri kogenda amo kera mabere tari kugachwa amabere igagochicha akogenda igagochicha akogenda ndioka oirege kutaragonki omwana na riakonene asinini kiagera bona agutigara gari chiveni chirigari asa mabere gwento kobera bono rwaneta lakini buno gogonki omwana buno nande rokwira nande bono gokongumbo iyo ase size ende yonsi yorobere Imbere na sense ya daktari ndubwate nsiti wa Kenya ni bwata machiko anamono akura na boigo akwa abasubati obosibuli buli bwabo bokogonke tumanyango asubagali buri ya machika ndubwate chiko unabono ndubwate the breastfeeding act ngaita ya tatabona kwa nero parliament yetu ya 2024 ya NCBD gutare kwa tabona amachiko se shiria kubeke shiria naki na onye ayuno mukolime to kuchikunyara kwaga kwao umumino webusibwe bwo kunyara kwaga konke umwana wae unega ni na buri chikoriko likubwate amashitaka nya kwaga kubekugo chasuri iko konyara marange na onoro muchando twatwara mono na bakolimirimo osi bali bako muchikasi okonyara na ndubwate no ndoko breastfeeding at workplace ayuno mukolime wae uno yuwa olibeta abantu so na bono kwando what organizations kwando what company kiao au tokote babuna mutakire oru room uso ribaga umuntu yo kunyara kubaga konke umwana wae onye to kunyara kurunga kiriga niki osi kwetani midinyi tatu na ndo kwetani kaya na bona sinaro na bona yinse no kwenda paka 9 months mwana wa kunyara kubaga ko kora na konke so ko konke umuntu na bakobera ka kinya kuri musaro wae okonyara maranga bane esa uri umuntu yo anyorero mwana jira ko nka nero nyomo koli mermo yo gosoyo muligete o anga kumwakana ine njira yamo yo ko kina turi kubwati machikari agani nomo ngina buno yanya ko bagago koire ko sako so yese tegambiro abota kire ko so yarubwato ekyagira babundiri chikuri kitakire ko tanga ko konya omuntu no ba ko soko onki kwa bana na atoka teba marangi na bone sikio bischeito eskera ndo zisto kobera no nya kinenge tutakire no into na kisi county tukinya ko batoko te na bara igaito banya ko ba okigire era ni tinye chuma no to ko bara lichigiri ko beku ni se county ito egere obischeito chonsi abana banya ko ba ko eu support iliga ni banya bono ko se banya ole support ili kunya ko ba support kunya ko ba ko onki abana ba bonega ni ne support ye moto ya kutoka taruna is workplace is feeding rooms una bono onye asobisi una bono no obisi no ga mutakire gutwale room umongo no ndabwenzi kusinya rukende onsi yanya ruma no ko onki ba utara ko likiri daga ni abago cha no mwana nya ko ba ko onki bonega ni usamo onki right na ande komenta na indo bugate amachikao au ali yako nyara kwaga kulenda igoro yoko gonga na bandu bugate the breast milk substitutes ako nyara marangi timeitene ka kwa chiri supermarket timeite so kwanya kulira ibichi ko nyoro le bandu bugate amabere ali yako ni weduka ngoso mitara bangi tawa tebna sabangi nambaro ba chino nditi ko gongi mwana betko na ngora amabere yomoke omuchando beire bono konya mnandu bwata amachika yako breast milk substitute amachika yako tanga ande bwensi okonya breast milk substitute kose iyo ntukulikira atange umonge natawa onki umwana una bana mabere naro konya ra ya supermarket tanya bika so ande bwensi akuliri nakowoki wakani konya bora iko bono amachika yonsi ale tuwazi kokonya gokoraki kutanga usiko promote breastfeeding usoni kokonya mabere aya una bono korra gose mabera kera likire mbali ko ndo banyalike banya tongi mohono nduto okonya oni nali ane ga ko lieta ko senjoni tikalo kuchoni to ya beka na choni no umya mono aina ara machikali breast milk substitute yako beka gere utanga egere ndo okera denga muna bezuti ozike no ra tongi mohono na kende yonse ke gutaka utanga okogonki kwa bana kusoba bino kogonki abana ngitakire ko tongi mohono se yoro kibuna ngianzi mono
All right, wabeto koranga boigo asama tukabwa ngoiga amanga ibifambiro bikoro kunga breast bump ose biko gonka abasubati nabenga biria ibifambiro kanyoranga engombe koba gekobekerwo yaba gegukama gekusama berali enkira bukwanira madam igoro ibifayo byabere bikorokananga bigo byabere bigochana na sabasubati buna twateba omusubati bagukama amabere atigera umwana kerachire emirimo gusachire biasara byaye binde agukigokora one breast pump ne machine egokonye musubati ukama amabere asa abasubati gukama amabere ni gasi leo nuraundi ryo kamengomera bo kampa kwa igwoko boko kwa korere size bono kero kama amabere kurwase amabere yo musubati nabo konyora ngoko bokonkorosa kuri nandire ndenkore ngora bono chipampu nchire chiaro siwe chigo assist kunyara kama amabere aya kurwase musubati bono etoko recommending chip pump eye nebwate parts okurusa nani kero ko utarachi gutaka gukama amabere aya okurusa nani kwabeka onye tubwatie sterilizer eri chiri chikoni we sterilizer nero okubeka ororo kwa pange bintu biri yasibiyoka ya make sure nga yarapire kabisa na okubeka macha sesuguria iriko atogote obeke pump yororo atogote kabisa bakerabe ari kunyara ukama amabere to make sure nga nari hygienic aso mwana yo kogenda kogonko kunyanywa tabasi ko morento robokongo kero mwana yako ewa amabere ase kwerende act ya kwanira ko discourage ere artificial teats ne chingonkero chiri chikoni we supermarket go se duka go se ande commercially nko encourage torengo mwana aewa amabere kurwa sege kombe una tukunywa machega umwana nene na bakunyi kurwa sege kombe na amanyete buna kuchikogonka kurwa se ege kombe ikiga bono nko discourage tore ugo tumeka chitit chiri chikorolekana bune ngonkero ya omusubati chitit chiri gentege tangani na chichigo tangana kabisa korenta egasi eri nyancheri na twakwanira riri tutaragende break chitit echiga chitasibiri chiabe nabo konyoro bochafu bogotigara agari bogochikolentera umwana bokongwa senda gusaba molentere no mundu oli tokoratereke gusinga umwana otwalira umuntu chititi chiri nandi buno umwana akonya kogonka nabakonara kogonka etiti eri achake bono gukana kogonka eri kyara konyore yiganga ne kare sleep ari buya nanda mabera agucha mange bugango bono umwana otiga kogonkoro bere rwangina uchaka kogonka etiti eri yokarioka nande etiti eri teri regulated chingoro chiri chiroro ikiwango kia mabera ari agosoka aisa gosoka amange mono nabokonyora atokeira umwana nande aisa gosoka make mono nabokonyora umwana akonya gufasirio kabono ri akonya korera oso yembeo oira na kogonka nande etiti eri kwanyora nande gasi eri nande yaichoire nda yae yamenya uchaka morento robokongu ukonya kubwa twenda Erebe kimando chenga mbarabanda tukwatu murubiri wensa kimambia bono Jeria Okari watching live from KTRH. Congrats to my queen Edith and Deno. Rafael Obugo tuned in, present from Kisi Bonchari, Vigitariana Amakwani Gochiase Mama Mary Bochere Motio and my sister Melvin Kerubo. Ensemo ya Ruth Mogere, good morning from St. Catherine Academy. Kyoge tuko ndani Tamati. Teresa Mbogo watching live from Irihiada. Na boigondoche Madam Pauline Fred Nyandeka Musuma pamoja na my brother Vonsi baba wasoimi murubiri wensakia ase mambi ya bono mwanchumuri ndizo TV. Indo kugana ngani wanda tagwasemia amange na boigo kwemanyia amange anemono kobwate kananga na lito wanda kusanga naintwe ase boigo tokwali bagali ya bene kusanga naintwe ase imambi ya abono na boigo kubolia amaboli yao igoro yengana eye ntobwate amangana amankonyoranga kobwate kananga no neke gusi konyoranga no gukagira igoro yokogonka naralia bose misconceptions misconception intangana indatewe usituko kachimite twatware lento nana kiyo na ke umumina usumumina sire kunyara kanere in the process usinge kiri umumina kunya kwa kogongi usiga kunyoro mwana wa umunusia abangina abange ngorora baguchandika sana bagujakuli una kuli bale ngombe mabere ye muli ngare ngombeke enye misconception intangana amabere ngombe ikondi ya na mabere Lumwa wa mwanya bantu.
una twate ba mabera atari kunyara kwa ka uchiru ya raisi na mabera ali na mabera ali agina igo to kana marange onye anyari kanire kwa bahati mbaya umwana uyu inosiri ndubwate formulas chikoni ase chiduka chitu formulas ichi ekere wachiro gote gitari munye gitari abataye ne lutakire ko to ko rende onse lakini kana marange ekiri tekere ko bagi ndo kyo moiri kyo ko rengere ko ya formulas ekere nginaro atakere ko onke umwana wayo negani lakini ekere yanyere kande ngina tayo ari to ko na regolo ya formulas ichi yene mitie mo na mabera ali ngombe ngare nabanga ya ayangina all right misconception chinde gitwa kwanere ndagera abasubati baboneta koria njibako gonkia bana eritwaeresa na ere diet yomusubati yokogonkia omwana nko igwande ba togo tebankari nga chindagera nchire buna chinsaga ikesare chiko na chamabere ekabichi ekoko echikomenta mabere ndagera chinde chionsi chiri musubati akuri as long as kwalira seke wango keritwaeresa nandi kwanyure fluids asobonge omwana bakonyora mabere bunaga ni ono igo ndagera nchiyo chiko na chamabere na ndagera nchiyo chikomenta mabere mono kubwa echinde alafu misconception yende ntwa kwanira karenga orobere kerobororo nene mabere ara mange no ndoroke akuba makeyaya umwana robere ronde runs na baroko twara mabere aleke wango keri umwana akogonka as long as akogonka rioka nandi musubati anyari kuragera rioka ngona sense ma daktari wiki ye kitogo chengera boseto kuroba semia inki moko rabuna abuna abanyagitari kurase county ya Kisana mono ase guchengera wiki maybe taracha ngani komenta ngenda kama mchana unesi miti marangi mtu aturabana bakulera sana kwanyaro umwana okulera nabangi nabaitonga kwanyaro akabando tebi kusanye mukamumura tebi na umwana uyokora inchale kumuri Tawa maro siria karunguri kapati no para ali akuragira buke ene mitinde achana wangina kali kusabanya bana bakera kusabanya ukaba kababo kiria bakonya bako kiabana otobata bana amabera yo mwana naisa ine nabata kirengento umwana yatakera ko gongi kirengibiniga ni yegera amabera ya akole aichureni enda yo mwana ile nsinyi ngana pamigero kali ye sota kali ye chuba ya maji kero mwana guchaka ibo mwana utaya bundagera nyinge kero ko mwana ya mabere ke bombe ile nguri ke bombe ke chando mwana ikagera ndaye nere nkamono no mwana kere kile nimitinye tanomo ndaye dilale ngana ke bombe ke tuwa tega enda ere nkesa igo ni mitimna kero mwana akolera mono na ninja abera bimi chande mingaonero watika enchale yare ngarati intuna bono department ya health county kwa chengera litukiri ya world breastfeeding week ndo wate milwidi ya wao na bono ese unitari ito ya KTRH abangi namba kubanyara kwa bako somiku iko ya breastfeeding ubye boko umchabane ekeni madini ndo kujege kwa lakini bono ngo chikero kwa baso unge banyara kwa bako somiku basibara to kuna bono bako cha clinic bale maternity abanye kitalo ito mbabo chinga kichonsi kwa basomi kwa kerina kibakanya kwa bako umchabane kegera maranga abana bana twaruka jenzi yabo bango kanyaro no ko onki abana tarama nyana kya kuba torobe bono bangina baito bayo bango kanyara bo mento manyito kuzunga bako basomi ko onki abana bia nande abakoli mirimo bande ndombanya kwa baba somi kuna kibanya kwa bako support breastfeeding at their workplaces unabaona ndoga ni ko yenda no nyine si byumbe awa na kulingira chobisi awa ya kwa batoko bigera basomigu bate unangira kibaranya kwa bako support breastfeeding asi abakolime mu babo chobisi chawa ebona asense mu madam kitocho kora simambia bono ntobwate abayibuli babwata abana babo kinyaruka babere bakwebwatira ni barabake mbose mikyo bo orabaye anmono enchira bwendete kumanya abana ba barabake igonko encourage mono abangi na baito keraba abaisekaba baitabake banyorira abana to ba support banyare kogonkia abana okogonkia omwana ona serichi kuria Kenya omwana tari bwo muntu oyomo omwana igare bwe serikali omwana igare oyokera omuntu bono ntwe
tunyare go support abana babaita bake banyorira abana banyare kogonki omwana unega neri asama tukamatangani yo mwana eri bweyemo ayu achakire tukurukera omusubati ari murito mpaka omwana ikimia kebere kerio gokorera omwana health wise kebongo kende gionse na kego chigodita mino bugima bwae bwa mutu na ande kokurigeria se period yonse okogonki omwana na kukoirete janki enene bono omwana oyo amabera yaiga igakomokonya konyora development ya obongo igakomokonya konyora development kemubiri physically igakomokonya konyora development socially keregento na anda mabera ya igaro turi konyagora turi kogenda gusaba turi konyabwatia turi kuberia turi kusabunde igaro bono tiga tubatebi tubaorokererie bagonki abana babaito erinda abana bagucha gukina tonya kogenderera go improve generation kogenda bono tiga abasupati ababaito barenga tuba encourage abana bagonki abana babo tubasomie una bakogonki kerige kogera basale na kerba kogonki omwana no go position omwana bobe kerige kogera barengereria nguchiare kwa baiga nguchiare koragera mono achikoneta mono noko ngutagonki omwana buya bono igo amasoma yatiga toba nande batume gochinya gitari gari asitori na kitugwaka ne rugari stokore gas tubasomie tubaho basemi obuiga mbere bwa tutomete sukuru abani na baita tuchitosome kabono tuasome tuabarentegira amasoma yaiga gakito support abana baito bakine buya batoetani bangainie gotubuga uchimutu wabo kizo abato kora ase imambi abantu rachakira sense ya madam obego kuru kirengera kya kemwali na boigo to chasi daktari to gochiko kora ase ingambo imambi abono kirengera kya nikyo mweli ase bono iga una naeresa ko mutu tiga to support aba kungu bonsi banyari kogonki abana inkagari ayebuno musacha support yo mungino kogonki omwana onye uri gosibye ebintu omwana oyigure njara musiberie ebintu biri agonki omwana ose musapo muabusere nyomba anyare kogonki omwana igari asegasi balitorigete employees banyorira abana to ba provide room weri twateba banyare kogonki omwana onyo kamete angena nyagitari naba akolente room mwana omogonki nando mwene uya nyugo chinga to ba support igari ase workplace igari ase chiro to support abakungu bali bagochiche chiro ne bingwere byabo bagonki abana provide endagera provide psychosocial support kere twateba bongo na bugo tangana korosia mabere inda mabere aliaeta acha gwikira omwana bono ntonya kuba stress yenyinge inkagari kyaera amabere aya nigaganeti obongo bole settled buya amabere arosiu aikeri omwana endagerengia amabere atoko omwana akogonga aye buno musubati uri okogonki omwana buno anche to omwana oyo manyanga okomogonki na kwegente getangani obwanchani obuna bokoroka kurugabo buno kubwata omwana okomogonki okoyubuya buno okomo provide endagereria buno okomo provide a future yaye chikoba buya buya man. All right, nsema daktari nje ukora na tebena ngoira na team ili twachakero na closing the gap supporting breastfeeding for all today to njua was today to corona twanyara kwa watu wikera abana bonse baratakira kwa bakonki abana babo banyara kwa bakonki abana babo negane na njoko ukogani kwane ngoli kuna niki county ya Kisii ndobwata baraibaito bakunya kwa bagwite machi eneli chikiri mulyabo wanda bwen cia sabara ibarbar ni aba kuri nyara bali tuwa batumeke ozaba bali buate na bomnyo kana to kata the low lying fruits dibe kwese county ito eri chikolie kwese county na obisi chito chinde chonse chito buate to tuare ase abana baranya ko babo cyana abana babo banyara ko bako bamki abana na bari bali chikolia and the best practice as a county to implement and in the process yone barabona tuwabire n'abantu bagocha kurujinse cyawo banyako bagocha kulirana ninkeke kingao usitogo kora ikikyabire kingenzo mono igoko kwanikwane ngoli buna intuna policy makers on the when sure at also what the libagalia aranyara koba kako support breastfeeding aso support ya machiko buna ya aso support igosyo finance all that we really wasn't dogo sababu itu ngoli buna acha on board egero tunyara kwa to support ya bangina baito banyara kwa bago
yara ko onki abana buneganiri ero byambe muno asoikira na studio mambi yabono to kusanga mange ni maetenga abeire gago mokonya na kumwagacha umuliriti Ndizi TV mwanchu Ndizi TV ni watu kusanga nabagani baito ane mono kurwa serikali kaunti ya Kisii asigitakirie kebo chenu ane mono bakumurikira amangana alingete enchira to bwenderate kuraga na boyge enchira to bwendete kulinda emebere yaito na boygo ase ikiringa kimambi yabone yalengenga nchira kiye turabe to kwene kinga twabeire to kulinda abana bake gwetira ase okobagonge kibale abake ase wiki yere weekend nekima wiki yokorua esegeto nabo igobo semia gochia asaba subati bonsi goro yobuya bokogonkia abana ni maite ko konyola ingana ya mera kwagacha Ako sikura sekarang kamu ikara ase kenu kende. Edita nengkuru kwa job maangi. Noto batu kubuatan nere imambi ya lero asanga baga kongali baga bena kusanga na bwana ito nelfa oro. Nabo ga kwa nekinga chibiche bwana malio gia bero ikira asenchira yobo ikira nuna bigaile nyanchama. Uno to ikira mwali moroveru nsaki mambi abano kolene to wate meroverie menge okoboke osemi nabo yokomanyia astara to komanyia ase amangana maji ayu entertainment na iskoro gongo ruagusto basoso to bapanyagara moroverio abose emeroberio ndene to kwalgeneti kolende Ndizi TV nero ora konyora amangana onsi oligeti kumanya ase imambi ya abon abatakere mutu waroberere obuya inyoranga Ndizi TV na bwansu bumugusi Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Kero compare lige ne rimpat ko ko kwane ga gane na manga cinga magana ni gara manda ke mari ga na buneri kerte producer ya no lo chiri ga na na ke gima ene ri ko ko sene ri mbata ri ko na giara manene iyo ko zibori wasi gimana oteno ko siobia akaro ko achingo ke chiga chiko ka magana maya ale buya bwa to mochinyore yero ime okoli ro karango kanerie kienyeji ile neri nene ande gali fresh Garnet Electronics niko bakoletere ehofa yiri guridio gusamura asabako koneli chiuva chifridge chitibye katibintu binde aseli gudi lyansekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri choko tumeka sinka na boigo ni chire choko kolda obonchilya mbabwata chifridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amo ne chibirika chiri choko tumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi vasi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugo yani fans deep fryer blender